Komið sæl, þetta þátturinn frumkvölar og ég Elinóra. Hjá mér í kvöld Þórður Magnússon frá Eyrir Invest. Vertu velkominn. Þakka þér fyrir. Og ég byrja á þessari klassísku spurningu fyrir þinn bakgrunn. Já. Ég er viðskiptafræðingur og rekstrarhagfræðingur og hef nú komið víða að í gegnum tíðuna. Ég var nú meðal annars með í þessu ullarævintir á sínu tíma, var markastjóri ullar og skinnar innæði þegar ullin var og hét og var búið að byggja upp það stóru veldi sem að þar var með brjónastofum og sömastofum land allt. Hvað var svona hátími þess? Þetta var í kringum 70 þetta var 76 til 78 sem var í þess og það var rosalega mikið að vera og mjög skemmtilegt á þessum tíma og ég held nú reyndar að svona þegar menn horfa á þetta svona í baksýnisspeglinum að þá held ég að menn hafi nú kannski ekki alveg gert sér grein fyrir það miklu verðmætum sem að það var búa til sem hafi nú falist í markaðssamböndunum frekar heldur nengöngu framleiðslunni menn á Íslandi ansi gent að horfa á framleiðsluna sem upphaf og endur alls en verðmætin ekkit síður í þeim samböndum sem byggðu voru upp á þessum tíma. En það þarf alltaf að fæða markaðan á nýjum vörum og það því miður urði ekki þar í framhaldun af þessu varð ekki svo endurnýjun í framleiðslunni og vörulínunum sem að þurft hefði. Var aðalega verið að horfa á bandaríkjamarkaðar? Já, hafa bæði bandaríkjamarkaðar og eins Evrópumarkaðar og fjölmörgur vörusýningar sem var farið á og þetta var nú þegar að mikið að setja upp tískusýningar á stóru sýningastöðunum eins og Breta Porte og Skandinavian Fashion Week og í Þýskalandi þetta var geysilega skemmtulega tíma. En hvað tók þetta svo? Þetta var 2-3 ár. Já, eftir það var ég var þetta framkvæmdastjóri fyrir fríhöfnuna í 2-3 ár og var svona sérstætt verkefni verið að ná fram hæraðingu í rekstri þar og mikla breytingar sem urðu á þeim tíma sem ég starfaði þar. Já. Nú ég framhald að því að varð ég framkvæmdastjóri fjármála hjá Eimskip og það var yfir 20 ár. Já. Og satt meðal annars í stjórnum í minnsa fyrirtækja fyrir hönd Eiris og kynntist nú svona þessu atvinnulífi svona frá ýmsum sjónarhornum á þessum tíma þannig að það var orðin töluvert mikið reynsla. Síðan er það árið 2000 sem að við stofnum meiri Invest og var eitthvað sérstakt sem var nei, það var búin að vera að vinna og koma svo víða að og það var svo margt sem að mann langaði til þess að gera og mörg tækifæri í íslensku atvinnulífi sem að sá að það væri hægt að fást við þannig að það var nú svona kveikjan að þessu Og hvenær fórstu að fjárfesta í svona sprotafyrirtæki? Var það strax eða? Já, það fyrstu kannski ekki strax en Eimskipa tímanu þó kannski ekki og Eimskipa hafði komið að því að Eimskipa hafði komið að með annars að uppbyggingu Marel á alveg frumstigum og ýmsum verkefnum sem að var verið að vinna að þannig að maður þekkti þetta umhverfi og það var mjög hellandi og skemmtilega en það síðan
höfum við komið að fjöldanallanum af fyrirtækjum og ég var til að ég mjög snemma sem við komum að til dæmis Marorku til dæmis og ýmsum fleiri verkefnum sem að var raunverulega að hann var reyndar að áður heldur meirir var delið áður en fórum að fjárfæsta þessu og þá var einu svona frekar stiðið við þetta umhverfi og síðan hefur svona hvert hefur þessum verkefnum fjölgað og það sem almennt í þessu í dag sko, menn, þá er það þannig menn, að þetta umhverfi til þess að sprota umhverfi er geysilega öflugt hvað var það svona þessi tækni svið það eru mjög öflugt umhverfi háskóla samfélagið Það er Klag Innovit, það eru ýmsir mentorar sem hafa komið að því að stiða við fyrirtækjum, það er gulleggið, það er samkeppni á milli frumkvöla sem er þarna, það er mjög öflugar dómnefndir sem er að fara yfir verkefni, það er nýsköpunarmiðstöð, það er Rannís og það er tekniþróunarsjóður og þau styrkir sem er verið að veita, ég tel það að þetta kerfi sem að metur einstakar hugmyndir og hvernig að því staðið og það ferli allt saman sem mjög þróað og fínt og eins hvernig verið að fylgja eftir þessum einstöku verkefnum sem hafa fengið styrki þannig að það er mjög gott Já. En þetta lítur alltaf og síðan koma bankarnir sem hafa verið með startup að hjálpa fyrirtækjum að móta sínar hugmyndir og annað þínut og fengi það að ýmsa bakkjalla til þess að leysa og leiðbenna munum þannig að þetta tæknilega umhverfi til þess að byggja upp tæknilega getu er alveg afskaplega sterkt held ég á Íslandi. Hefur það ekki breyst síðan 2000? Jú, það er náttúrulega þróskrist allt saman geysilega mikið á þessum tíma, sko. En þetta er aftur þessi, sko, þetta er aftur þessi tæknilega hérna hlið á uppbyggingu félagana. En mín skoðan er svo að minna það verður að haldast í hendur bæði þessi tæknilega geta og eins getan til þess til markaðs sóknar. Reyn trúi ég því að það verði ekki hérna til neinn almennlega vara fyrir heldur en að nema í samstarfi við viðskiptavinum. Og ég leggur geysilega miklu áherslu á það að tiltölulega snemma í þróunarferlinu að þá sé farið að selja af lausnina. Ekki það að hún sé full búin eða endanlega, hún verður það aldrei. Og ef að hugmyndin er nægilega góð til þess að hún hafi eitthvað gildi, menn að þá er einhver tilbúin til að borga eitthvað fyrir hann. Og það er viðskiptavinurinn sem að endanum segja til það meina hvort að varan er góð eða slæmi eða hvernig hún kemur til með að nýtast. Já. Og þess vegna skiptir svo miklu máli að þessi báðir þessi þættir markas þátturinn og eins tækni þátturinn að hann þróist samhliða, þannig að það verði ekki misvöxtur í fyrirtækjunum. Ertu það á þetta við allar vörur? Já, ég held að þetta er grundvallar atriði, það er náttúrulega því kannski flóknari tæknilega sem að varan er því meira en ég held að þetta er í grundvallar atriði við allar vörur og það er nú getna þannig með frumkvælana að þeir er alltaf með hugmyndur þeim hvernig þetta bæta vöruna og þeir margir hverjir fengju að ráða þá yrði varan aldrei til því að það er alltaf hugmyndur þeim hvernig þetta bæta vöruna. En máli snýst ekki þetta, máli snýst það að koma vörunni á markað á þeim grundvallar það sé einhverjir sem hafa nót fyrir vöruna og sé tilbúin þess að borga fyrir það.
Og með því móti að þá ég þroskast, ég kem þroskast bæði sölu hliðin í fyrirtækinu og eins tækni hliðin á sama tíma og þessi tveir þættir þeir þurfa að talast á og byggja hver á öðru. Og það vita hann ekki að selja vöru nema að það sé eitthvað teknilegt viti en í byrjun náttúrulega en það kemur þá í ljós og það var eins gott að það kom í ljós áður heldur að menn halda áfram að þróa og þróa og gera fullkomna vöru og gera fullkomna vöru sem að engin síðan vill kaupa það gengur ekki En við þurfum að taka auglýsingar og eftir auglýsingar, þá ætlum við að tala nánar heyrir og nýsköpunar. Ok, flott. Fáum við auglýsingar núna. Góðar fréttir fyrir íslenska sælgera, fjölbreytt sælgera vara, kjöt, álegg, ostar, kökur, krydd og olíur í miklu úrvali. Sælgera búðin Bitruhálsi. Sparaðu með Bónus. Sama vöru verðum land allt í Bónus. Allians. Tryggir þína framtíð. Innflutningur á amerískum vörum stór þáttur í sérstöðu okkar. Ávextir og grænmeti koma daglega frá New York. Við bjóðum einnig upp á frábært úrval af íslenskum vörum. Verið velkomin. Kostur Dalvegi. Þú ert að horfa á INN. Íslands nýjasta nýtt. Komið sæl aftur, þetta þáttur frumkvalar og hjá mér í kvöld Þórður Magnússon frá Eyrir Invest og hérna þú varst að tala frumkvæðlega umhverfið eða nýsköpunar umhverfið er mikilvægt með að hafa einkaleyfi til það? Já, oft fyrir náttúrulega fyrir alveg eftir vörunni og það eru þetta alltaf lagt geysilega mikið upp úr því að tæknin sem að baki liggur ef tækni vörur er að ræða, hún sé einstök og hún sé verjanleg og þar með skiptir einkarlegu verulega miklu máli en fyrir eftir vörunni bara hvað það er. En hvað var svona fyrsta fyrirtæki sem að þú hérna fjárfestir í? Jú, sko, fyrir alls ekki komið 3 ár síðan, þá var ákvæðum við innmest að stofna sérstakan sjóð utan þann fjárfestingar sem að við værum að vinna í þessu sprota umhverfi. Og þannig er ekkit alltaf allur munur á því, sko, hvar fyrirtækin eru því að við getum talað sprota fjárfestingar og vaxtar skeið. Við höfum hins vegar komið að fjárfestingum bæði á hugmynda eiginlega alveg frá hugmyndastigi og síðan fyrirtæki á vaxtastigi og svo náttúrulega verulega miklar reynslu af fyrirtæki sem eru komin í er geysilega miklu uppbyggingar fasa eins og bæði Össur og Marel þar sem við erum stærstegandir og það skipti, ég held að þetta skipti geysilega miklu máli líka upp að reynsla þessara fyrirtæki og aðferðafræði og annað þínin sem notuð hefur verið að hún geti nýst og aftur inn í þetta uppbyggingarstarfi inn í þessum félögum. Okkar þáttaka í félögum almennt byggist á við mjög virkri þáttaku og við lítum á kannski okkar hlutverk ekkit síst sem bara svona mentor hlutverk eða leiðsagnar og leiðbeiningar hlutverk því að nauðsynlega forsenda ævinlega er það menn að tæknilega hugmyndin sé það nægilega sterk að við trúum því og hún geti orðið sem slík leiðandi á heimsvísu
þarf ekki að vera óskaplega stór en hún þarf að vera eitthvað sérstök og hafa eitthvað gildi. Já, en hvað reikniði með að vera inni, lengi inn í Já, við höfum haft kannski óskilgreindari ramma í því heldur en flestir aðrir því að það að ég hann ofta verið vísað til þess og ég hef sagt og fleiri hafa sagt sko overnight success takes 11 years svoleiðis að uppbyggingarfasi þessara fyrirtækja er langur og það ég næsta víst að menna það á eftir að skiptast á skinn og skúrið í því sem að verið er að gera og það skiptir óskaplega miklu máli að geta staðið við bakið á starfsmönnum sem eru að vinna í fyrirtækjunum þegar að gefur á bátinn sem að gerir oft og ef að sýnin er klár hvert ferður hvert á að fara að þá þarf að styrkja innviðan og bregðast við því sem að gerist til þess að komast á hvað sem að þarf að fara og það nú ekkert endilega þannig að alltaf að frumkvöðlinn sem að kemur með hugmyndin er nauðsynlega og forsend að þess að gerist eitthvað en varan og hugmyndin er eitthvað allt annað og miklu meira heldur hugmyndin við sjá það þarf að byggja upp teimi í kringum það sem að verður að gera og það er ekkert sjálfgefið að frumkvöllin sé besti stjórnandin í bænum sko. Og en hins vegar er það oftar en ekki og oftast þannig að kannski að frumkvöldin er kannski mikilvægasti maðurinn og einstaklingurinn í fyrirtækinu en spurningin er kannski svo líka hvernig nýtist hann best og hvernig geta menn komist þangað sem þarf að fara þannig að allir séu sáttir líka hann og hann nýtist eins og best í verður ákosa þannig að þetta er óskaplega mikið lærdómsferli sem að þarf að eiga sér stað og byggja upp stjórnenda teimi og starfshóp sem að þarf til þess að taka fyrirtækið af einu skrefi og annað. Það eru mismunandi eiginleikar sem að þarf til þess að vinna á frumstigunum og síðan á einstökum þróunarskeiðum fyrirtækisins. Já. Nú hérna fyrir stuttu varstu að koma með nýjan sprotasjóð. Já. Og hvað, til hamingju með það já, og hvað er hérna, hvernig á hann að starfa? Já, hann starfar við höfum já, það er ykkur þrjú-fjór ár síðan að þá var stofnar Eirisbrotar út úr Eiri það sem við ákveðum að halda sérstaklega utan þessa fjárfestingar sem að væru á sprotasviðinu og vaxtarsviðinu og til þess að geta gefið og gert öðrum kleft að taka þátt í því með beinni að koma að því og það gerist sem sagt núna og við erum nú sér búin að vera síðastliði vor að reyna að koma að þessum sjóði saman og það er þessum að endanlega þessu stað að honum standa í dag og nú hlæstu konur inn hérna síðastliði haust en í öllu falli þá var þetta mjög fagnaðar efni og en þau fyrirtæki sem að voru inn í Eirisbrotar áður heldur og þetta verða partur af þessum og fyrirtæki sem að þar er inni það er Remake Electric það er Saga Medica og það er Sæbíl og síðan upp á síðkastu það hefur verið að bætast við og komnir að og hefur komið fram Múre, heitar eitt, lífdísill annað, síðan Mentor og Kóori. Og ef ég gerir öllallega grein fyrir þessu minnstöku fyrirtækjum að þá er Remake Electric að þá er það fyrirtæki sem vinnur að orku stjórnun í fyrirtækjum, meðalstórum og stærri fyrirtækjum. Og það er alveg rosalega mikið að gerast á þeim vettvangi núna. Það er talað internetið að internetið hafi verið
tengt saman einstaklinga og allt á internetinu núna það að það eru einstaka hlut lesa af og fylgjast með og stýra notkun og einstökum hlutum og fá vísbendingar það hvað að gerast í varðandi einstök tæki yfir internetið það alveg bara það bara sprenging í þessu og þessu umhverfi núna og annar tækni breyting sem verið að tala það samtenging upplýsingatæknina og orku orka og upplýsingatækni þannig að þetta tvennt fer saman og maður sér það að þessi stærstu fyrirtæki á þessu sviði svo Snyder og Siemens og annað þínu að vöxtur þeirra í orku stjórnunaþættinum er alveg gasalegur á síðanum tveimur árum og fyrir sig hafa lett á næstun Rímek Elektrik er með mæli hluti eða einingar inn í þessar lausnir sem hefur vakið athygli þessara stærri aðila og koma til með að nýtast mjög víða ef okkur tekst þessum við ætlum okkur að gera. En hvað þarf hérna hugmynd að hafa til þess að eiga möguleika á hérna því fjárfyrst í þínni? Á hvað horfið þið? Já, við horfum fyrst og fremst á það að við þurfum að trúa því að hún sé einstök og hún falli að því að vera að geta orðið ef rétt er á haldið leiðandi á heimsvísu á því sviði sem að er að ræða. Mm-hmm. Og þetta á raunverulega við held ég bara nánast allar öll þau verkefni sem við höfum komið að, verkefni sem við erum reynda konir út og núna, til dæmis var fyrirtæki sem hétt Kalitris og Magnús Ingi Óskarsson sem var þar frumkvöld að hann er núna í fjárfestingaráði Eiris Brotar. Og þar var hugmyndin svo að þeir voru með verkefni sem var að hámarka sætanýtingu hlutfélag en mat okkar var það að hugmyndin væri ekkert þetta væri annað og meira heldur en það þetta væri í reynd gerði hlutfélagum kleift að sækja upplýsingar í mörg upplýsingakerfi upplýsingakerfinu hlutfélagunum er mjög gömul og er þetta fyrstu 12 notendunum og annað fjönið og Kalidris var keypt af Seibor er svona sennilega stærsti hugbúnaðarsali til flugfélaga og Kalidris lausnin er horfsteinn að mínu viti í svona þessari framtíðarsýn þeirra það hvernig þið tengja saman þessi upplýsingakerfi sem er að vinna í flugfélaga. Rímek Elektrik er lausnin þar er líka mjög einstæð og kemur til með að nýtast ef okkur tekst það sem við erum að gera sem ég hef full trú á að verða mjög mikilvæg þáttur í vöru framboði í orkustjórnum hjá Siemens og Snyder og öllum þessum stóru fyrirtæki fyrir utan það við verum að selja þessa lausn til gegnum endursölu aðila erlendis og svo framvegis. En nú tíminn okkar því miður að vera búinn en hérna ef að frumkvölar hafa áhuga tala við þig, hvar náðir í þig? Já, við erum upp á skólaugurustíð 13 og þar er sprútar sem er þar til húsa en hins vegar það minn ég hef nú kynst flestum af þessum hugmyndum sem er í gangi til tölulega á frumstugum bæði gegnum gullegið og þetta og það er nú þannig með þessar hugmyndir að þær þroskast og dafna og það þarf að tala þær og skiptast á skoðunum en margir frumkvöldar þær halda sér höndunum og halda þessi svo eða þessi ég geta að tala þetta sé svo
sérstætt sem að þeir eru með en það er bara með allt að þetta þarf umræðu við og góð hugmynd og hún verður bara betri við frekar umfjöll. Já, því miður þá tíminn okkur okay. búinn og hérna, ég þakka innilega fyrir komuna og gangið vel með Eyrir Invest og Sprotasjóðin. Takk ekki alveg, takk. Og ég þakka fyrir kvöld og við sjáumst eftir viku. Verið sæl.